Sahabat The Room Channels dimanapun Anda berada, bagi umat Katolik, bulan Oktober disebut juga dengan bulan Rosario. Doa Rosario merupakan salah satu doa devosi populer yang dilakukan oleh umat Gereja Katolik kepada Bunda Maria. Bunda Maria adalah Ibu Tuhan Yesus Kristus, Ibu Gereja sekaligus pengantara yang mengantar umat kepada Yesus putranya. Di bulan Rosario ini banyak juga umat yang melakukan ziarah dan berdoa di gua-gua Maria yang ada. Salah satu gua Maria yang terkenal adalah Posarang. Gua Maria Posarang terletak di Desa Posarang, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri, Provinsi Jawa Timur. Seperti apa keunikan dari gua ini? Yuk nonton video ini lebih lanjut. Por la vía dolorosa, triste de en Jerusalén, los soldados le abrían paso a Jesús, mas algunos se acercaban para ver al que llevaba aquella cruz. Desangraban las heridas que en su espalda recibió, con espinas coronaron a Jesús, y su cuerpo tambaleaba bajo el peso. Dosa ini sekarang perawat kematian.
Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini sekarang dan pada waktu kami. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini sekarang dan pada